Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Translation English to Rohingya language. Episode 26. Tinnúa zubanor dase translate gora giye, English, Hindi, Rohingya zuban. Number 1 verb, 2 number noun, 3 number adjective, 4 number adverb. Yani verb, noun, adverb, inore translate gora giye, onora foriso gori fariba. Saibar agottú asé Facebook or page follow gori diba, ar uggwá uggwá share gori diba. YouTube channel maze fodde óile dase channel subscribe gori diba, bell icon all gori diba, har ekkán video dase onorar hañse foóñsibo. Tóile añára number 1 sai, foila cúruttu perfume mani ki? Noun. Iba noun. Hindi zubanor maze kúcbu, ódode kúcbu Rohingya zubanottu. Tóile 2 nombor maze saiyum de reputation noun, Hindi zubanor maze saiyum de izzot kaman. Mani izzot kaman. Rohingya zubanor maze de hamaiye de izzot. Tóile 3 nombor maze saiyum de voluntary noun adjective. Hindi zubanor maze saiyum de apna kúci. Rohingya zubanot hoóde nizor kúci, yani. Tóile ebar 4 nombor maze saiyum de dignified adjective. Hindi zubanor maze saiyum de kamoci izzot. Honikka matamati goille nizam mari táke de yián lariya. Rohingya zubanor maze asé yó nizamot izzot loya. 5 nombor maze causative verb. Hindi zubanor maze asé sukun se roho. Rohingya zubanor maze cántir sáte mili tákon. Yani honó ekká mani matamati goré de eçé mili tákibolla ane diriya. Longing. 6 nombor maze longing noun. Hindi zubanor maze asé kúci kam hona. Kúci kam hona. Mani kúci kam hona. Rohingya zubanor maze lalsi fain goriba zu. 7 nombor maze saiyum de harmonic noun. Hindi zubanor maze asé cánti roho, cánti gori táko. Rohingya zubanor maze cántir sáte mili táko, en lariye. 8 nombor maze craving adjective. Hindi zubanor maze saiyum de lalsi, icca, lalsi ola. Rohingya zubanor maze bodnozor ola, lalsi ola. Yani. Tóile 9 nombor maze saiyum de keen adjective. Hindi zubanor maze saiyum de icca karna, mani icca gori tákon, hon yián lariya. Rohingya zubanor maze saiyum de icca gori sukun goron, sukun goron. 10 nombor maze resolve, resolve verb noun. Hindi zubanor maze saiyum de sharminda karna. Rohingya zubanor maze saiyum de somadan goron. 11 nombor maze saiyum de nappy noun. Hindi zubanor maze pampers, ódode pampers, Rohingya zubanottu. Tóile añára 12 nombor saiyum de timid adjective. Hindi zubanor maze saiyum de sharminda admi, mani Rohingya zubanor maze sharminda manúic, bekuf manúic. Honó ekká matamati goré de héçe, mani sharminda ói tákon, inolla ane diri. 13 nombor maze saiyum de insurgent rebel noun. Hindi zubanor maze saiyum de dokabaz. Rohingya zubanor maze ódode fitnabaz. Fitna goré de inolla ane diriya. Mani bos kiya no goré neille fitna goré, ikkár hotá ikká, ukkár hotá ikká. 14 nombor maze compulsing noun. Hindi zubanor maze saiyum de mojburi. Rohingya zubanor maze sharminda on. Mani honó ekká matamati goille mani nizam mari táke de, en lariya. 15 nombor maze saiyum de naked adjective. Hindi zubanor maze saiyum de nanga, mani lenda. Rohingya zubanor maze saiyum de lenda, hor lenda sára. Strip, 16 nombor maze saiyum de strip verb. Hindi zubanor maze saiyum de nanga on. Uiba lenda, iba nanga ódde. Rohingya zubanor maze lenda on, mani. Tóile bái ain, onorattú zodi e video zodi bála lage tóile dase Facebook or page ore follow gori diba, har ekkán dase video dase oinno kiyóre foóñse fon share gori diba. YouTube channel or dase nam ó diya giye, onora Kutin Cue channel or nam man dase onora saiyó, bell icon all gori diba, subscribe gori diba.